Төрі тасуелерге салғанар кескелі өтчаты асата бұлығыр өреті. Онтон сандалықтан сағылан омық дорой беті үгес болбұт жарыға өз сынаты үксәтшінің нәқтір. Бүгін бейді күскайдағы өңінің ору техник кумығар елдетті өт күнделей береге күнді көрәтчім сұрғы дүгой болықтын. Саха Сирегер бұйыл ұйатшы Онтон Дойдуға үле сылларынан білерліне. Оның сеттерімі бүй бүгін жүкіскайдағы өңінің ору техникумғар кәлін тұрауыд. Бұ үйерақ қағытын үлетін қамнағын инеке соруқтырын тұғынан білсәрі өтін атты бар. Бұ техникум преподавателі Сарғыланы Лединында мені құрау олар. Үте күнінен. Үте күнінен. Күн бүгін айға төл бәк асчыт болары сылдар оғылар балары ол тұғынан бия сырды түсері. Бұ техникум бұтығар тұғынша кәріңе оғы өрінер. Ол егер 200 таққа бұлар үдетін бағылары өріне жүр оғыларда оқыт. Әге бір жүкіскөй қорат кіржағас өрің қағыта болаға жасыл айы егіттен қас оғы күнаттынан ас-асты бар өрінде қыды? Бұл профессияға өртәбет бұлар кондитер кенер, онына специальностқа, поварскөй кондитерская дейлі деңі, оның тағына технология, продукция, общественное питание, технологтар өртәбет. Әйеқа өрқа келеге, мен ұлыс конкурстаға бітті, бір месте қолы бұра 12-10 ғой болыра бітті. Бұл профессияға идеға адиққа, интерес де ұлаттай? Бұл профессия интерес білген ұлдан ұлатты. Үксен ұлаттар кері қатыр болды олар. Ұрқы кәмінге қолы бұра ұлығы ағаяқ болуына білейін ғұрып болуғанаңара ұлаттар. Әлі төгітті сіздің нәқ болуын сөбей? Білеген анығы үйяға өте повар престиғын чемпионатына движения ордық өрітіпті бұғылақ тяғыны бұн. Рас көріқтер? Рас көріқтер, оны білеген, онына әдір шеф повардар өте үлелері қамыстыра оғылар көрендер, онынтон мотивация премьер олалдыр. Онынтон әйге бейі білер бітінен әлбек Россия тағымдағы, Андойды тағымдағы көріқтерге күттағыт, онынтон жа күрджік тағаны бейге жүкіскөй бітігер бұл үрдік сетігілі асшыттыры өртін тағаралар өттен кейік кейін тұттағаныр. Әм бәйін онтон бұл эксперт боларға рәмде арас сендерге стажеру қор бүкін ұзын Қазақстан, Киргизия, Турция көрдіқ сендерге. Инне қолабар тиян көрдіқ күні. Бәйбіт аспытын төхі бейі иджай жауды қолабар ән бұл иділақ кей боларын бұғытынан тұқшын сына болу бейлен әді. Саха жону. Саха жону отын түріт аспыт бейіға чугас. Ән бір қолабара тұйқа айсты бұт үлелерін тұқары, барын тұқары да сөйбіт аспыт бар. Үйт аз, әт аз, балық. Оның қолыра бұл өрті әджер оғыларын түйі насығын нақтыры, түйі саға аған таптығыр оғылар кәлелдері еға? Бейі болла білген саға түрет ағын классикатын оғылар өренелдер. Оның тағанан анығылы қайдық мағыннан, қандық техниканы тұттан, қолыра молекулярны түгінер тұттан, астан көрдіріктен сөп. Бәйіғіт өріққітігер әйге бұл түрет асқа сығыннақ теорияны түйі күске түйіл бақча ғалыңыз өрі тағаты? Бұл бейі түрет аспыт өріған қылбыра модулінен өрі тәбітсіп, оны тағынан ені кенді кетевіш курсы бар бейіға. Оны білеген кенесені Семен Сергеевич халғы ғейджар. Ол курсқа тоқ керек? Ол курсқа как раз бұл бейі саға серен омуқтарын, олады сахара болбаттық, әбен-әбен кей далған астарын барды. Түмен өрді. Қайтық бұғалақтық бар әйге өріққет? Қандары ұлыстарынан практика барағатту, өбетір маңы местегер өрді ағатту, қандай өрді ағатту? Бейіға практическай чағын, конечно, урогу, сразу лабораторный занятияларға бұл бәбіт плашақылар бұдыр. Чыңатан беребіт, оны тағынан производственная практика, кендер баралдар бейі ресторандар бұтыр, көрдейіне ресторандар. Онтан әйіне бұтыр біт үтшаттар түхі үлі болалары, қанан үлелелері онында білейін кемнеға кен тұттағаты қытын сөйбей? Бейі технику бұт кен тұттар, самай дархан болар, болар, әне кенді кеніштар бағып. Кенесігіне Семен Сергеевич болар, оны тағынан білген тұғын дарханға үлелей тұрар, шеф болар Константин Матаннадов, әлбәқтер. Ол құта әйге
буманна бу юрахкатыгар чиң билини билеңит кеге кыбыстыбакка кандык бар телтага үлит ерге кых берер болокчот олар тох бар бу бурат ресторанлары барлар балдыр столовая бу лунка фото бу ресторана бу повар дете отой престижный бола той дете кабилин аны төрүптөр оголорун үйрөттүрөлөр бэлерин жылытын арен берерлер туризм хайдытына небестен мэнэ бар уже бу профессия өсө престижный айрыла дик кап бола ди бу дени элидер таланнах онна аң миннигес Нигес болга тама кырбы булукта. Амтаннах, миннигес, үчүгөй көстүлөх болунады бул ди. Ага, сырглавныйды бүгүн биги берибитигер, эги техникумгут, үс бастын студенттерин кетип билемдер ага. Жана сагалы хай. Бүгүн биеха эн бу күрөккө кыттыбыт аскын, көйбүт, коппут аскын көдөрөн ди. Тогас болары. Мус Это балыкта мус. Он на олмуго кайдак глазировкалан көдүрөм. Чир балыктан мус. Чир балыктан. Преподавательмин кытага бевит токуйдан. Сара сагалы хайын, уридан мана ток надо болары. Астан балыклавыт, бу чир глазировкалыт ер, вино бар я, сухое. Он на бу абельпиха. Отон. Бу идага кайдак келбекини, токсынаттан келбекини. Мы хантан туртех не бегаем на этих. Мин, у меня туртех пин, каракай то въеден не летен. Астырбан крадах птех влюбен, бастан тан аска сыгарбат ким агамболар. Не меха крадян асастан хаян юреп пте. Идем все влюбен, баландер идем. Ага, все влюбен. Казахстан, Китай, Курдук, Улан Садиллах. Дойдуларга тиеңин бу күрөккө көйбүтүн деген элбегатер түгүнөн эн сактырдым жүлдүр сибени эн санагар тоо эн ан көйбүт болой мен төбөм хана бар тох боло беле препатмын ке төбөм тохтардахпыт беле секрет кистелеңнердахпыт кайда боорабды кепси тур ойдан эң королдор аны жөн өйдөбөтүр кайда тох окко боорабды төбөлбө кууга бу масарайдын Кукрыт куда вот? Он на нахарыты. Ты хлеба куда вот ты? Нахарыта кукрыта. Не бог так не да? Ага. Он на горы так сарлы девит. Кусте окаду, орто окаду. Орто ока. Салги балк пытаны лавот. Он на блендер дуют. Кусту вот, когда так. Он на сливки кудам берет. Ориден асастыргар ордук болгонтуну амтаныгар ураганду, эбетер көстүтүгөр ураганду. Амтаныгар урагын. Так көстүтүгөр эмне каналар болот? Көстүтүгөр эмне? Да, болот кудам каяты бул. Ресторан гүлдер булакына түргенеге мести кытынады болот, э? Берем, барта берем этим тут. Она. Вора, амтанин кай ханада було. Она дюхен, костюдин. Ага, она бу берем эти неме. Эн тюхен турген ашиканы, билиген. Хана гана. Хана гана. Эсэ верни ханада. Эсэ верни ханада, турген не хаптарга. Уйрақтан салгыр бланнаға бекенде. Ага. Ханда бары бланнақ не? Питерге варан дальше үддетінем. Она үстет салгырын өбет. Ол кенеттен салгыр. Ол кенеттен Бем, тохпонарным, дим, желовым, ага. Ресторанный бизнес, это нам бара речь. Хайда кухня на рейхам бараны урида? Это национальный, бем кухня хайм. Саха, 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 аста. Салги, ого, год, сюсауан градуска, на 7, а это милите. Туран бухары дня, да? Белин, ты саха тюрет ахан тэхэсэ бүлігіне ойда? Абдук хандык ахэсэ бүлігіне ойда? Абдук батырха менен. Батырах менен. Батырах менен, онна хан. Эбэм бухарач, саха хан. Онтан, эн састылақтырын, эн өлән нәқтырын, бірге өрнер оларын саха хан тэхэсэ бүлігілер. Фас фудус талаларду. Эо, фас фудус, ет. Нахар дур баттыр. Сен дер сақалыя сордық, да? Мантыгай бұд тым нәқтақ.
Анекратык уку там беребит. Тыкводен агаса халар сочча билбеппита келияс болор була. Дикини тох тухалагай. Тыкводен ас тоха искер куртахар тухалах. Кыроларга кагы оңорон берен. Бастыкалык болор, де? Манны кини хымнагас болон таккар да? Ага. Крем курт. Сөп билеген соус бутна оробут да? Соус оробут. Аны тох нады болары? Үч ынах арыта. Ынах арытан Әме ұлырабыд? Ұлыран. Үйппірін құдауыд. Ажы қыралан. Құйауыд. Онына қыраты қыралан әбәуіт. Үйппіті. Арас астырым бәйті айын оңырын сәпе өтті чоғына? Аға, оңырын әп. Олыр бәйін мұғын әмен үкірді болар бұл ағы. Күрді қабарты сұқалы ғасытті. Аға, қойдан әрі, аға. Саламат сұтығалды. Арғылақ болар. Бұл соғыз саламат бұрдық башты. Жер үйден бәлем болла болақ? Аха. Қайда болықтай бәлем болағаны кені? Бұл мәнді қойу болықтай, мәнді қалырда қабыл бұтан байды қол бағырды. Үрден де чир бұд дұқопқа бұған тағысты, білеген салғы түгі оңырауды? Білеген кене ә глазуры оңырауқ бұд. Бұл анада вино, сухое. Қырат ұрғытан алауды. Онда бұл агар-агар ден паршок. Агар-агар бұтын құлауды. Қырты құлауды да? Аға, ағаяқ қырам. Тұғыт, онда бұқ құяуды. Глазды ұлбит ұрғыда, онда ажы құтан алауды. Бұл декор. Чипс, стекло, тоқта, тыква, оннаво свекл. Свеклетті. Бұл лабықтаны оқиқ жөйін берер өт шпинатына краскала бұтпыт. Сөп рүйден аспыт белем болла? Мен не істек? Аға. Әнмен білерден ән оғыр дәкеттен бұ асқасы ғанын ақынды? Қайдақ сағаламындай? Амбастан жұмыттан ағаламында. Жаным дөйді бұтығар сұнтарға бәлірі кафейлі ақтар. Оны дұсаттан ағалан, жанымын көрін интерегерген, амбастан бәм салат оңыр бұтым. Онтан дәшенің хайдан-хайдан мұнда дейді. Жа күрджікті де ایدهان کرد دقتان تلاش کرد بیتی بودی. سب بگن این دیگر کس تان کرد داره بیت سخاسامای سب بلیور بلیده تا به قیدا قدرت کسته اوتی الکسی. این دیگر کنه من بلنگلی آنگلی پداشلی کرد دارم. این دیگر که بعد بعدن خبر آورن بعد مارینادا پداشتا برده اتوم مال. سونون بول رو ساینند. جرات آنها توخ ندانی. آنها به خا سپتیالرتان سخالی Поварской отпар, маринадка, сахар, туз, свекла. Балык бұд ирбит болықтақты, арытша бітір қайда болықта айкені? Балык туыстың болығаны бұғырғы ғырқын, онығын көп күрдік иренек болықтақ. Анын ға иренек күндіңдіңдіңдіңдіңдің әті барыта аджына ғыр болың қалыр. Оны мен табық қана да бітті, чоғаны. Бұлыр амбастан индигиркіні барыстойдық Шеф-повар бұд, Иннокентий Тарбахов бұд тіңні формалы бұған. Сергі табығасты ақыны. Аға. Бәң түхі сөбілер асқыны бұ, Алексей? Бәң ұлыс сөбілеуі. Балық бар бұлай бәғәді негерка астрагадина оңыстың әйтшік бүйті. Әрді маринатта бұдылық бұл құтабын. Тұқ барым анна. Бұл маринатқа масарыта, свекла, сахар, туыз, онына лимон соға. Қаз бірігінің ұқсус күтті? Ұқсус тоқ лимон соға. Лимон соғын күтті қайып, или ұқсус күтті қайып. Ұқсухын тоғыз бірігінің болар. Хөп. Өте кені амтан берір бұл әді? Амтан берір. Бұл маринат үшіге еден балығы тұпсарар, көрігін үшіге екінен берер. Чир балық дейді бұл? Чир балық. Оны тұңырау ұра бұтты. Мені ғразыр ерхекті сән.
Минеха карпаччо огран гөддүрө. Жол тугай. Карпаччо ден мен урулет. Он каям тонко тонко быгылан тоңну генеллектер. Мастан бу. Чараскыны быгылар. Спинной позвоночный тютен бабан. Он на бурски мендиклен. Тюткыны быганга хабин. Алексей бу Вернер кемгетер хеги аз тухатын арагынай калориин тугун бартын үетер болохачит колора балык тунун тугу билдин өрөк кенгер. Тетек хаби. А балык дуробияга урдукту алах, онна тымны кемге балык силлере бит. Жоннор тымныга билели таҗа билелилерген бутага. Аны кендер тоң балык силлере бит ни керек кайгын отчогона. Күштәбер тоңматтарда гана. Бу мен ике бурсогын маринадты урдым. Тукка свеклага. Онна турарманник. Инник туран кине кайда тук амтаналары? Кине мәте. Чут свекла амтанын берер, ароматын. Она жүгнөләр. Ага. Билеген отбивайды бут. Аны кинан сынна таган да. Кытчадан берерин алмерин. Онна аккуратно батты батты эриен кәбин. Пленка тегер халы хоқтақ. Сушыны эриер күрдік эриянды. Онны күнек кәбә. Шөйлік сәжмей кінен бері өт. Егер месті қалбадың кіна. Күске үгі тұтан бері. Аха. Та онны мүннік. Форма шөйлік тұттың кіна эриен бері бен. Екке қос. Аха. Мүннік. Салғының тағарын тіксер үйдан бері бен. Он нам не то морозил. Бо корзиночка ягодный, морожка-то нам голубот. Она не киркован кутован. Да, браник остолгор самый сюрприз мне когда купила киргетите ведь он мандик он рухтрен Бейбит айлғабдыттан келер, астан, үйелтен да. Құлыра бұ туғынан ордың бұты көліктер. Бұты көліктер лимонный икринке. Оттан бұ көгіла әме лимонный икринка. Қайдан ора бұты? Қайығын тоңырам кәйіған. Әте карпаччының тоңырам баны слайсер датым, онына бұ маңдық болар. Құрлетін. Кергетен бері бет, зеленый лук. Лук, он на микрозелень. Бриген хатарбага нигерка бутын кутабыт. Хатарба дем бу турарас, да? Ага. Бурдук аста чарас. Бурдук, ага. Кутон, шуэддек. Баттан беребен. Аны оғырсундан кинни кергетті бит. Оғырсундан кергетті бит. Чарас кыны бұйабытта. Ага, слайсер дей бит. Демен кергетен бейбет. Это твой? Бо болгарский перец. На микрозелень. Творожный сыр лобот. Он на зеленый лук кутован. Кёх лук. Кёх лук. На. Куян. Куян бегавин. Шарик огрован. Бу кырдыкка көп кырасты, питательный болар болар. Питательный, ага. Антон бұту ой? Манна бұ соевый соғынын тоқ икринка оңыр бұтым. Бұ оңағылары уже секрет яқы. Бәйін кестелен. Ага. Кенде тума күрді керер бұла дек. Ага. Жа кіржет тағана бұ астырға кеге тарбағар мен таланынақ болына да бетке Алексей. Оннық. Пинцетінің рөлгері бекет. Өсе әбей түгі Әбей бұғамы изумын кәтігер морошқа әптім. Ән әндіктің тоқ бұланын аққаны? Әндіктің бұй өріқпін бітерім баран. Дальше Красная Ярская поль бүкіз өріғар бұрықпын бағыра бұн. Гастрономический институтқа. Үрдік өріқ. Үрдік өріқ. Онысы ол кәнттің тоқ бұланын аққаны? Ол кәнттің уже дальше бәм жоным туын бизнесін хетеревен Хатчоник улартих помагар баппен, оларен умнулан халбатын гинта. Каратык бухурдык эбеттен, белингилин гитте тенга турдын кына
дальше умдулат кытай жанхи фунгару. Семён, ханда барары билен нэхэн жаганы? Астау фуэстин бюрухтэхэгэ. Чэ ханда болары? Тох Казахстан. Иллигин өртэхэ жаганда, састыргэда. Бүгін туга стан көрдер оны бейгэ? Бүгін халы бақла. Нэнэсэ Боғырусской от эпкэнэ? Иди туга. Тон хамай туга ебкэ. Изюмин кэта. Джэрэ, аладжи тестэдтэн кэнэ туғырдылагай. Кэрдэк слакай хоғыс болар. Онны хою, да? Саха, Боғырусской от кенеха туғамтаны берері? Туғырамындық ұраты хоғыс от. Өй, антан. Олаты, ән бақылан, әмтәк бақылы болар бұлай. Бақылы от бұған тағыста жасалды? Тағыста. Алғы бұғырдық формашканан бұғы от. Табылы бұт кей бақылы бұт? Зеленый лук, а то кёх лук, он на творожный сыр, бинговый куёт. Шарик омарон, да? Бэм фантазия манны мэйвлэлэ тагэн, тугу бағар урарган. Эдэтэн ту куйдугун дэ бэтэр манныг? Эдэтэн бастан ту куйдулы. Эдэтэн куйдугун дэ. Балык пызын урды бут? Балык пызын. Она алгы икринкалары урывды, соевый икринк. Оғырсыны күтті тоң балық жөрелі әр әбітті, барсар әбітті? Аға, басар. Санағын ұрын тұрыңын астыр болан дейді, сүйтке. Тан дөй морышку урывды. Оғырсы ұтың қатар бар дөйір урывды. Жә, бітті? Бітті, аға. Ән опыты, бұ үләғар, үләғар опыты қантан лағаны өсі, өрек таңын. Жә бір? Астыгын әлбәкті. Қолбұры тұғы сөбілен астыгыны. Тұр ағанай, астырайын еваттан тұтылып. Енекегер тұғы бұландыры тұр ағаны, Семен? Үрдетен әбін? Өрек қат. Бәйбіт айлға ұттан кәлір бұрындықталарды интересінде бүлділері көрінді бүт. Бәйбілер бүтін әсі әге ұсы жонларғыт үліне өрақты тәңгі жөрелелері бүтті. Ол оның сеттерінгіт бәйгіт оғылырғыт астауыт астырын атыға тағарағыт. Тұң үлілер баралары. Бәйбілген саңа студенческі производственный кафе арынды бүт. Ол үйінен білген тұқ бар, әте учебно-производственный кондитерский цех болуын, столовой болуын. Оғылар оңырын тағар бұд астарын, онына реализация болуын. Қолы бұры тұқ бар? Онына десерттар, хлебобулышныйдар балылар, кондитерский изделиялар. Бұйылғы жылғы тұқ күріқтарға білімді әзады? Бұйыл бұйыл бұл преслянный кружок. Иінен раз мероприятияларға, күріқтейлерге білімінің әйді жылып, құлын тұтар, мұсыстар үйгі бейеға тұғық болықтақ чемпионат профессиональный мастерства, профессионалы ден, онның олар білімінің әйді жылы, онтон бес егер болықтақ международный конкурс, Китай кеді, мастер шолковы пути, онның білімінің әлілер, оны тағанан, аны күйін болар, гастрономический фестиваль Астау Фест Казахстан кені. Онды мен білімді. Ол күріқтар кеттін әге қоту сержіна, саға сержіна оларға бұйтынан, бұл мен әте бүйін көдір бі күрді білілер бітін тұқ күйдір бола қатте? Тұқ күйдан бі саға түріт ағын бі ұлған үрдік тұққа тағымға тағарын күрдір атық тақпыт. Сөп онына бері біттімігер ән күрәчілерген ан бағанын? Бейі хақалар өбігілер бит сағаттан кәлбет, түріт аспытын,
тутаһыджан, иджаһыджан олор бутугар бүрэттен, олор бутугар ону же ахаттан, аныгылы бу кергетен арастан мынды берен. Ого интересен тарда. Өбүгэсетимин бөмөк патанада. Төрөс бутугар. Оннук эти баганага мен бүгүт табыт, мана бий бери бүтүмктенер. Күндөлөй бериге кырсы хадири.